Nanti kita aja ke lokasi. Pokoknya basah udah, ini mah basah. Wah, berarti Nanti jaring basah kan berarti peluangnya nih. Udah. Bisnis kita keuntungannya gede nih. Udah boleh aja. Serius, lu Serius, jangan ngaceng-ngaceng udah. aja nih, Jaro. Udah ikut aja, mau yang basah belum kering. Ya udah aja nih, pokoknya lepek ini mah. Nih Bang Hitam nih, ini yang kita mau kasih ke ente nih lantasnya nih. Ini cek kas nggak? Mantap ya. Aduh. Bang Balok, Bang Balok. Ya nggak gini-gini juga kali, Bang Balok. Ini mah ya. Ini yang paling basah. Nih.